Oh, aphrangsi kardom pajirlo neli video kelang verver abangphu bangphi-don atum aphan tame kardomlo neli pen. Oh, lalo non het jong mate arnisi malomlo, neli hini a-video upload nanglitum ma theklong tahai po, ma theklongle lang atum tame lang-iknon. Isi abangke labangso video lo jo, Dimapur Road KSPA pusi title pidunlo lapen labangso video along PGR VGR alam tame lepon lapen ke dolang isi dolang, halabangke views tame asapso jum-ik re lang. Lasi papleng dun-iknon nanglitum, 4K baksi dolang bon la last neli ke-upload a-video abangke. Lasi haladak tame nanglitum theklongle lang pulo tangte laso video tame nanglitum lang-iknon lapen isi kachoro nanglitum aphan isi kachoro kangtung abang lapulo, la non la kechengsi neli ke-upload la Dimapur Road KSPA pu labangso video abangke a-video views abang dopik kali, 10K di 10,000 amonit langlo, subscriber ko-anlo kepleng chinlo ma, subscriber abangke 300 plus di, 300 plus amonit, 300 susi amonit si labangso video kelang ajoine ma ke-upload ajoine si 300 susi amonit ke nang subscribe lo neliphan. Lapen ke la, laso dunthu non het jong la hini mate ni neli ke-upload la isi abangke 100 lele chedi bon. Lasi chorolo nanglitum, neli upload le ajak dingloi pen tame nanglitum puthot nai lang pithu lapen subscribe dunthu apot lapu-an ke do-ikpiklo pusi neliphan mathalo neli jongjong abangke athe neli la neli ke Karbi pensi ningjelo di, Karbi alam pen ke neli marketing abang bihek lang, lasi labangso funny video a-marketing la bihek ajoine tame nanglitum nai lang pidun apot ne chorolo neli pen tabing video ke ning kehang hem ta do tahai, lasi la ning kehangpet atum tame lapu-an pen nang subscribe tame neli chorolo nanglitum aphan. Lasi ansose videos abang van-ikbom neli tame. Tame non along abangke neli apor ave, neli hem le kedo kali, lasi apor kelong ahut ahut si neli selam-ikpo, lake selamledetji pu ke ning bi nangne, lasi an ajak ading an aningkan pen tame puthot kaselam thulo nanglitum athengno, puthot videos keme la kangnek meme a-videos keme abang van thulo, kaselam abang asapso dialogue abang thekthe chet ason dodo. Athe kaselamle ta ajak dingpikpiklo lamat elam abang an kethek ret, lapu kali telo selamver ason ali selamver pulo tangte asapso dialogue tame jumi chet pe. Ta non abangke selamle loiloi ko-an an aningkan ne pensi kaselam duthu ma de, asapso thekthe do chetilo lasi. Tangthe ta neli apor che adjust po apor, lapu apor kedo aling si upload po lasi la non het jong neli ke-upload a-video tame views abang jumpikpik lang, isi abangke 4K, isi abangke 10K la-an avelang. La-an ver pusitame subscriber abangke do-ikpiklo. Athe pangrumpet la hini pangrumpetlo pulo tangte 400 bak ke le kaipo ma le rokpo. 400 abangphu ke nang, abangphu bangpi nang subscribe detlo. Labangso hini a-videos neli ke-upload ajoine si. Lasi chorolo kadokave aphan tame neli channel lang langdun-ikverlo kangnek pen ta opran me nangji di ma aling lalo. Kangnek pen ta opran me nangji lasi anuttin tame ingnek nangji, ning cheparong nangji, ning karong, ning ke-oilok ta kali ke di, ning cheparong nangpo lalo. Lasi jasemet abang neli pini a-videos abangke la nanglitum aphan na isi nangkachoro kangtung lalo. Neli videos tame kaprek kaprek abangke upload-ikver apor abangke avedetlo tame funny video tame neli chesik ding thi dolo non akimi kevanji aphan tame. Lasi chonghong-ik ding nanglitum tame lapen la upload tang apot tame views papleng tha, jumpikpik lang. 10K na pleng vangvelang la isi abangke 10K ta avelang, isi abangke 10K le lelo. Tame la kelang atum an tame nang subscribe lo, mane aning kangsam atum ansi langlo pusi neli pen ke mathadamlo. Athe ini ke 10K views kele chot ke 300 plus subscriber vangvedetji. Tame neliphan aning kangsam lapen neli videos kelangji aning kehang atum ansi nang subscribe lo po jo. Neli tame ning chethepiklo lapen ke charongpiklo. Lasonsi a-videos tame jumhek tame hala a-videos abangke menmen ke arlu arvur un-edetlo athe neli ke-upload le ajak ding-ong pensi menmen upload thupri lo mati di aningkan pensi. Amat menmen ke hala ranking abang dun un-edetlo. Lalo. Menmen ke un-edetlo lasi laso ke-unji along abang ke nanglitum tame cherap chetu abang ke nangsolo nanglitum a-video tame share non, subscribe non la-an matik te neli tame la, neli channel tame puthot dead channel pen activate vangvelo. Di, lalo. Mate non neli channel abang ke isi dead channel asonsi mandetlo jo, kechitang channel pu ya di, kechitang channel asonsi mandetlo. Thik upload le jak dingpiklo. Amat penang pinung a-videos ke menmen views dam thor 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 lason un-edetlo. Athe ke upload le si jak dingpiklo pulo. Aningkan lo pulo alam abang ke lasi pijo pen matiklo. Labangso along abang ke cherap chetu nang. Nanglitum tame kangnek a-video ning hang pulo tangte neli tame un-an kevanji aphan bor-ipo upload verji aphansi. Lasi kadokave aphanta dome thakme.